Khulumbai kha tauk tei buksongno. Tini hain hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel tauk tei buksong. Tini norok thani teibo kisa kok nangkukmani kok sana hini phaikha. Tauk tei buksong norok saimano je tabuk kendro o kok bangmani no twi no salai sinai. Belai khe u sikangni je Lok Sabha o Rahul Gandhi je BJP rok, RSS rok norok Hindu wngwi maya. Norok Hindu hwnkhe tamni bagwi hingsa thepa. O kokno twi Rahul Gandhi je a jagao bo bason narwkmano twiwi ekta BJP ni IT cell rok aboni bagwi se maap sandi hinwi Rahul Gandhi no chajaya wngwi protest khaimani nukjakkha. A bisingo tauk tei buksong tei bo sanani muchungo besir bhag 88% no Rahul Gandhi ni je aroni a dinni je speech je Rahul Gandhi kok saklaimani bini je boktibor belai kheno hamjak baikha, hamjagwino ui jotono saka obo belai right. Sadhu, Sonyasi, nini Hindu, Sanatan hinwi je dhormo palon khai tongnai rok kwbangma no borok YouTube ba social media twi saklaikha, norok kaham khai check khai naidi. 80%, 90% no Rahul Gandhi no support khaikha. Khe a jaga o koyekta BJP ni IT cell rok bahai khai tophano Rahul Gandhi ni chaya hinwi sai tongkha sagardi. Dhormo je dhormo kubui dhormo khainai bo kunu somo phano hingsa khai si maya. Jotono hamjagwi accurate khe twina nango. A kokno no kwbangma borok sai tongo tauk tei buksong. Tini abono norok thani ang bo kisa tisai romnani bagwi saka. Ang video rokno aswk phunukna thangliya, norok tukdi. Social media rogo rwtukai mannai, saboni cha, saboni chaya, biyang dige support bisi phai tong. Koyekta gudi media rogo a Rahul Gandhi ni je kok samani no tan tanwi je hamyano narwgwi a kaham no khai khibi ribaikha, obo hai khe kisa gondogol thepana nai tongo. Jai hok, hai phano ani je kheyalo Rahul Gandhi songni je support tabuk BJP sarkar tabuk yakarwi ma riwano, istifa ma riwano Modi sarkar, obo hai je koktwma phai tongmani tauk tei buksong. Hwnkhe tini Chandrasekhar Naidu bo Delhi o thangnai, Modi sarkar bai malainai, bini je package Andhra Pradesh ni nini smart city sramnani, lama sramnani, city kotor kotor sramnani, 15,000 crore rok rang sanman tongo. O rang rokno twi no tini kok salainai. Hwnkhe Narendra Modi busuk jora twi aborokno riwi success khai manno abo siya. Cabinet o minister nana khai nai mano, borok naliya ekjon phano. Tamo khe borokni interest kwrwi, minister bai interest kwrwi, bubagra sama hai chini chwng tamo khai banchinai, chini package nango. Chwng Tripura ni, Tiprasa ni package nango, obo haino Naidu babu bo bini package nango. Aboni bagwi bo kunu post naliya, abo hai kok tongo. Hai tini no saimaya. Tini simi kaino sanlaina soro romnai, nwng ano usuk usuk koti, usuk usuk hajar koti taka rohordi, usuk usuk lakh koti taka rohordi. Obo hai demand khailai phuru no tamo wnglainai siya, abo ulo jisinai. Jai hok, norok nukbai khana, kwbangma Trinamool ni aroni MP rok, bobo hai khe table pukrub pukrubwi Modi sarkar songno thik kai kutuk kha. Manipur ni Manipuri rok bason rimani norok kaham kai khna khna. Je basono bwswk satokjagwi tong, bwswk kosto wngwi tong a jagani borok rok. Je a jaga tongnai borok simi no sio. O kok rok sai khna laikha. Table bokhro bokhro bai bwswk kai kok sa laikha. Kintu chini borok rok no ang nukya, Tripura ni MP, MLA rok phano wngdi, o bai kai kok samani rok tabuk poito nukya kho. Aswk kai confidence riwi, aswk kai sakni state ni bagwi kok sanai Lok Sabha, Rajya Sabha rogo ang nukya kho. Kintu saimaya chini Kriti Singh Debbarma bwswk jora twi agok rinai, miya je nukmani video rogo borok Tripura ni bagwi education, sikha ni bagwi tei develop rok ni bagwi kisa kok salaimani hinwi khwnao. Bwswk jora twi wngnai saimaya. Tauk tei buksong obono kaijaknai kok. Hai khe kwbangma kok rok to tongo tauk tei buksong. Ang norokno video rok phunuknani sombhob to aswk wngya. Buini hani borok rok hai tamswk, buini state ni borok rok tamswk nijini state no tisanani bagwi kok kaham khai sawi man. Chini borok rok khe tamno saimaya. Tamno kirijak ang kichu siya. Chini Tripura ni rajniti wngkha kaisa alada babe. Aboni bagwino chwng chini bokhorogo kaham khai mindset narwkna nangnai. Chwng bahai khe chini Tiprasa rok thangnai. Tabuk judino chini je bubagrani je agreement accord khaimani rok abo kunu implement rok wngya khai besi lerabwino doti doti no chwng ongkhorlaina nangnai. Ongkhorwi doti phat phat khai mannani bagwi alka buddhi ma chaplainai. Abo se ang bubagrano age bo sao, tabuk bo sao, koilaidi norok BJP ni jonojati rogo tongnai leaders rokno ba MLA tongnai rokno, montri tongnai rokno ma koinai, IPFT tongnai, ni CPM o tongnai, CPM tongnai rok to borokno jeswk phano sadi bujiya, hai phano try khai naidi. Chwng politics khaiwi sakni bohok thangnani bai simi wngya. Bwskango October ni 4-5 tarikh o election wng thangnai, gram panchayat ni election, a jaga rogo seklai bunai, sak bai sak luti chalainani bagwi. Abo thango phaio wngnai, tamo wngnai chini Tiprasa next generation thangwi thangnani bagwi. Vote to bwchalainai thik no tongo. Vote bwchalai phano chini thangwi thangnani bagwi tamo tong. Paithak jora o hani Tiprasa rok thangnani bagwi tamo tong, chwng abono ma rwtwngnai, ma uansuknai. Aboni bagwino ang kwbangma Tiprasarokno bo sao, norok sabo kubui tong tong, Bubagra nuk kisisa leader top nukjagwi tongo, tei ya jaga kebo kwrwi khe nukha. Ni Miss Patal Koina hinwi kwbangma borok logi rilaimani nugo. Kintu o Miss Patal Koina 2009 ni simi bo choba khaimani nukha IPFT rogo. 2009 bai tini 2024 hwnkhe bwswk bosor wngkha, tao kointo Patal Koina kintu lukurokni yakni rang thumwi simi chako. Lukurokno tabo kaisa hamkrai rimaya ko. Abo norok bai ang kunu hamya hinwi samani ya, 100% guarantee. Judino Patal Koina Jamatia judino Tiprasano kunu kaisa hamkrai rimani tong hakai norok ano pes kai phunukdi. Kintu tabuksuk jora bo je politics hapara ongkhormani Tiprasani bagwi samung khainai hinwi tabuksuk jora bini bwthai nukya ko. Tei mutamuti TSJS rokni jotonino nukha bwthai. IPFT rokni bo aswk nukya phano mutamuti kisisa rok le nukha. Kintu tabuk besirbak khe Tipra Mothani bwthai bisi nukjakha. Kintu chini bukhuk Patal Koinani bwthai tabuk poito nukya. Miya tabuk to wisa Tiprasa rokno tamni bagwi oroi poroi khainani bagwi. Abo bai VC election rogo bini borokno VC chairman rok rinani bagwi de abo hai khaikha siya. Kintu tabuk poito Tiprasani hamkraino rimaya ko, bini borokno bo rimaya ko. Borongso bini borokni yakni bo 30,000, 40,000, 50,000 khai rang thumwi chamani tongo. Baksa baksa rubber phalwi poito rikha, jaga phalwi poito rikha. Tophono Tiprasa rok thangto hinwi. Kintu aboni tabuk bo Tiprasa rokno hamkrai rimaya ko, Tiprasa rokno phiyogwi maya ko. Haikhe bo jaga sajak saimaya. Next rogo teibo Tiprasa rokno bo kok kaham kaham sawi Tiprasa rokno teibo bokhorok chanai, brainwash khainai, Tiprasa rokno teibo tola suklok lanai. Tabuk tei buksong abo kaisa uansuknani chaitokdi, tei norok sinani khaidi, saimanani khaidi. Belai khe norokni comments rogo kaham kaham phai tongo. Norok ano support khai tongmani bo belai khe hambai. Nakardi norok ano baksa baksa Manipurni video rok tubudi hinwi. Kwbangma video rok tubui phunuknani ani bo jora kwrwi. Ang video sramnani jora maya. Haikhe jeta bastobo wngwi tongmani abono kisa kisa norokno tai short khai phunugo. Aboni bagwi norokno nakar sano ang jottoni je comments o je dabi khaimani video phunugwi maya wng tongkha. Somoi bo nango. Hwnkhe ang bo kisa chikon mikon job khai tongmani bagwi ani job o bo ma thango. Hwnkhe video edit khaitani rogo bo somoi nang thango. Hwnkhe video duita tinta rok sarwknani ani thani sombob wngya wng tongkha. Je mansak ang norokni thani kwrwngwi tongna bagwi chai tongnai. Norok nakardi aboni bagwi. Tei norok je area o tongmani, o area tongtwi comments khaimani bagwi bo paiplai hambai tei khulumo. Norok obo hai kheno support khai tongdi, susto tongdi, hamjaklai tonglaidi, tei kaham tongdi, tinini bagwi jottono no khulumbaikha.